Kardom, adap abirta thanbang Lila Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong arlo number 7 Kopili constituency along BJP asong angbong arje dingklui pen arlo arlo kachetonte alam nangcheklang hamlo. Chiti niphai 23 arni Kopili BJP Mondol Committee sengsi bangphu amei kangni along kachetongdunji aphan kedun ahut ke-ongdung BJP asong klembangphu atum MAC Pawan Kumar aphan lama ke-ik peklangdunsi patheraklo. La-anchot ta kalilang Pawan Kumar murdabad puta athengno si hang taramdunlo. Laso apor ahut West Karbi Anglong BJP amephu Pradip Ronghang ta tongdun porlo. Hawaipur ahavar Haga Japher along kepadopon bangso amei along BJP alama lapen MP, MLA lapen CM aphoto adung Narendra Modi jindabad, Sarbananda Sonowal jindabad, Himanta Biswa Sarma jindabad lapen Tuliram Ronghang jindabad pusi ketokpon aber along ke Pawan Kumar murdabad pusi athak akethe kethe pen tokpon tangte kopi apotsi amethang asong asong japo aphan lapuson kapatherak asai kedenglo, kopi apotlo, to arju-ik sinang. Murdabad! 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 মোৰ নাম ৰামাকান্ত চৌহান, হাজাৰ গেফেৰ বুথ প্ৰেচিডেণ্ট মই। মোৰ বুথৰ নম্বৰ হ'ল 224, এতিয়া 269 হৈছে। মই প্ৰেচিডেণ্ট আছিলোঁ আৰু MAC-এ নিজৰ পক্ষৰ পৰা নিজে চাই পেলাই কোনোবা এজনক নাম ভৰাই দিছে, কোনোবা মিটিং, কোনোবা এজেণ্ডা মণ্ডল কমিটিৰ পৰা বা আমাৰ যিকোনো ক্ষেত্ৰত পাৰ্টিৰ পৰা একো সিদ্ধান্ত নিদিয়ে, একো নিৰ্দেশ নিদিয়ে, কাম কাজৰ একো লাইন নিদিয়ে আৰু তেখেতে একো জানি নিদিয়ে, নিজৰ ইচ্ছামতে। আমি যেতিয়া গৈছিলোঁ খেৰণি থাংনংবেত এটা মিটিং হৈছিলে, জিকাৰ পিছত আমাৰ পৱন কুমাৰে ৰায় কৰি দিছে যে মই এই যে MAC জিকি আহিছোঁ, মোৰ কথা মতে যোনে চলিব, মোৰ টিমত থাকিব, মোৰ কথা মতে যোনে নচলে, সি দলত থাকিব পাৰিব, আমাৰ টিমত থাকিব নোৱাৰে। সেই কথাটো চাই পেলাই আমালোকক আঁতৰাই দিছে, আমালোকৰ একো দিছে। ইটো আমি দিয়ক ৰাইজ হোৱা, আমাৰ পুৰণা কমিটিটো ৰাইজ বিচাৰি আছে, পুৰণা প্ৰেচিডেণ্ট মই আছোঁ, ৰাইজে সমৰ্থন কৰি আছে। এতিয়া যে নতুন যে প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী যে গোটাইছে, ৰাইজে ভাল নাপায়, সেইটো কাৰণে ৰাইজে ইয়াত গোট খাইছে। আৰু সৰ্বানন্দ জিন্দাবাদ, হিমন্ত বিশ্ব জিন্দাবাদ, কিন্তু শেহতীয়াকৈ পৱন কুমাৰ মুৰ্দাবাদ বুলি কৈছে। মুৰ্দাবাদ শেহতীয়াকৈ পৱন কুমাৰক লিখাৰ উদ্দেশ্যটো আছিলে, কাৰণ এখেতে এতিয়া নহয়, MAC জিকাৰ লগে লগে, 3 বছৰ আগতেও এখেতে জিকাৰ লগে লগে যাক ভাল নাপায়, আমাৰ BJP কাৰ্যকৰ্তাক এখেতক যদি ভাল সম্পৰ্ক নহয়, তেনেহ'লে তেনেকুৱা ধৰণৰ তেতিয়া কাটা হৈছিলে। তেতিয়া 210 বুথ নম্বৰৰ বুথ প্ৰেচিডেণ্ট মোৰ নাম আছে গৌতম চেত্ৰী। সেই সময়ত এখেতে কাটিলে, মোৰ নিচিনা এখেতকো কাটিলে, আৰু আমাৰ মাজত উপস্থিত বুথ প্ৰেচিডেণ্টসকল আছে, তেখেতকো তেওঁ কাটিলে। আৰু এতিয়াও যেতিয়া নতুনকৈ এতিয়া আকৌ যেতিয়া বুথ কমিটি গঠন কৰাবলৈ দিছিলে, তেতিয়া জিলা পৰ্যায়ৰ মানুহ, প্ৰতিনিধি উপস্থিত আছিল, মণ্ডলৰ প্ৰতিনিধি উপস্থিত আছিল, ছেক্টৰ ইনচাৰ্জ উপস্থিত আছিল। ইমান ফৰ্মেলিটি কৰাৰ স্বত্বেও কেনেকৈ এটা কোঠাৰ ভিতৰত বহি কিনে বুথ কমিটি বনাব পাৰে, সেই প্ৰশ্ন আমি MAC মহোদয়ক জিলা সভাপতিৰ পৰা জানিব বিচাৰিছোঁ। মানে আমি আজি ইয়াত এইটো কাৰণে ইয়াতে চবে আহিছোঁ কি আমাক মানে আগতে যোনটো আছিলে পুৰণা গোট, তাকে লাগে, নতুন গোট খুলিব নালাগে। আগতে যোনজন প্ৰেচিডেণ্ট আছিলে, তেওঁকহে আমাক মানে লাগে। আচ্ছা, এই বুথ কমিটি লেভেলত? বাকী আপোনালোকে যি পাব লাগে সেইটো পাই আছেনে? এই MAC? নাই পোৱা, একো পোৱা নাই। চৰকাৰী আঁচনি কিবা? একো পোৱা নাই। ৰাস্তা ঘাট এনেই বেয়া হৈছে, কোনো নাযায়, নাচায়, ৰাচন কাৰ্ডো নাই। ঘৰো নাই পোৱা। ঘৰো নাহে। জব কাৰ্ডো নাই? জব কাৰ্ডো নাই। আপোনাৰ নামটো বাইদেউ? উমা চৌহান। গাঁও ক'ত? গাঁও আতিজৰ। আপোনালোকে BJP কৰ্মী হয়নে? হয়। কি হয় BJP-ৰ আপুনি? মই একো নহয়। মেম্বাৰ এনে আছোঁ। মেম্বাৰ আছে। Puta Karbi Baptist Association Area Number 1 Committee abangphu amei kangni kepadopon along Karbi Anglong Autonomous Council Minority Board Chairman Joysing Tisso chetongdunsi bidi sore kachepachoi padodun. Mensing Teron meiphu PKBA Area Number 1 pen kachepahemphu amei along ongdung pharman bangphu pharman bangphi atum chetongdunsi Minority Board Chairman Joysing Tisso aphan karcho padopon. PKBA Area Number 1 Committee lake kedamtang 1991 aningkan si amahang pathekponlo. Kevangji 2021 aningkan lote ningkan 50 pensi Sertalin katalonji aphan sikdangponbomtanglo. Mei along Joysing Tisso pen alangliphan Minority Board Chairman arpu dokok aphi sitame ko-an ma alangli pen sai keklempon nangji ateng klempon thekthelang. Sitame kopi kosonsi keklem kedam nangji do-an tame bidi sore chepachoi pen klem rappet dam rappet lonang pusi mei along kachetongdun arat do-an aphan aning pathetekang. Pini mesen apor kelong pen aphrangsi ke KAT channel aphan seta kardom pilo. Lapen pini ladak PKBA area number 1, first executive along neli Karbi Anglong Autonomous Council Minority Welfare Board pen nangkachetongdun alanglitum neliphan nangkehang pen neli ning ingsampiklo. Lasi kevangji arni 2021, tarik sirkep pen kep, la ningkan phokep a-jubilee alanglitum la area number 1 committee kecheng pen chehisap pamesi laso aphurkimo ke, PKBA laso ahavar along setame kedamtang arnam akerap an seta kapeklangji aphan pusi chesiklo. Lapen nelitum setame neli Karbi Anglong Autonomous Council Minority Board Chairman pen setame nelitum un-an ke cherap chetodunpo pusi lamthe chi. Ajak dingklui pen Bokajan LAC arat amang kaheman ITI kedo akenangsot pu ajok Congress kacharibom ahutsi ITI hem kimrang pangchengponlo. Bonta angbong kopi kosonlo ne kekim kerang ingtonkoksi ahem pangramsu asonsi dolo. Non puthot BLCC a Chairman Barim Babu Ingti, Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung, MLA Doctor Numal Momin, lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang atum kamatha parsik thusi ITI ahem kepatangji aphan sai paklempon thubomlo pusi Chiti niphai ingkoi ra kethom arni pherangke pen birta long. Kevangji mate moning arkoi achiklo pen ITI along kethan kepangchengponji alam do pusi birta longdun. Laso ITI ahem tang pamelote ongdung voreng anghoi ta klangji. Ita pini akimi angselo bonai pi ke? 1 nombor angselo bo ma 2 nombor? Ha? Hamren pen kilometer phokep bak doji kehelo Socheng constituency arlo Rupai arong arat jo padap kachehelat kesung onglo pura Chiti niphai ingkoi ra kethom arni idon sika pharo hini kechirungsi JCB pen tovar keselam abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Rong barimlo pusitame nonpu anta rong arlo kapeleji aphan ajam themuchot atovar kavedet ajok barla chala apor ke inglit ingphat pen penang kachesong donanglo pusi chinidun. Sorkar atum nangrap tong thekthe ako sitame methang kethek an pen ke cheklem bom lonang pura rong asar Chandra Sing Teron pen japonsi idon sika pharo hini don phlikep arat atum chirungsi JCB pen bangso atovar keselam padopon pusi rong arat atum pen than. Lasi alanglitum keklem amoton kapetang pameji aphan nangcherap nangchetodun nangji pusi EM Rupsing Teron aphan kachiningri alamthe Rupai arat pen pherangke aphan pachini. Adap abirta abang lapu-ansi kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.